Чӑваш Ен тӗп хулинче Пӗтӗм тӗнчери 14-мӗш кинофестиваль уҫӑлчӗ. Кӑҫал конкурса тӗрлӗ регионпа ҫӗршывра ӳкернӗ 29 фильм хутшӑнать. Kdo je Olga? Proč jste přijel do Prahy? Kavku nehledáte a nechcete se s nikým vyspat. Кинофестивальте яланхиллех икӗ конкурс пулать: илемлӗ картинӑсен тата вак халӑхсен пурнӑҫӗпе культурине сӑнлакан фильмсен ӑмӑртӑвӗсем. Пӗрремӗш тупӑшури 12 картинӑран пиллӗкӗшне чикӗ леш енче ӳкернӗ. Ку кӑна та мар, Раҫҫейри картинӑсене те ют ҫӗршыври ӗҫтешсем пулӑшнипе ӳкернине палӑртмалла. Ӗҫсене сумлӑ тӳресем хак парӗҫ. Хӑшӗсем куҫӑмлӑ майпа, теприсем инҫет мелпе. Вак халӑхсен пурнӑҫӗпе культурине сӑнлакан фильмсен конкурсне чӑваш режиссерӗсен икӗ ӗҫӗ хутшӑнать. Юрий Юманӑн «Авалхи Атӑлӑн вӑрттӑнлӑхӗ» тата Марат Никитинӑн «Мӗн тери тӗлӗнмелле юрату» фильмсем. Как ты посмел посмотреть на дочь великого хана? Еще и, наверное, хочешь отхватить кусок ханской земли с помощью моей сестры? Кинофестивале Раҫҫейри паллӑ артистсем те хутшӑнма палӑртнӑ. Вӗсен йышӗнче Даниил Страхов, Алиса Гребенщикова, Сергей Чонишвили, Алексей Айги тата ыттисем те. Картинӑсене Шупашкарта пурӑнакансем кӑна мар, ытти районпа хуласенчи ҫынсем те курса хаклама пултарӗҫ.